Yo siempre creí que el amor de un padre era inquebrantable, un escudo contra el mundo. Hasta que un puñetazo de un agente me tiró al suelo, con mi hijo gritando mi nombre en la acera de Bilbao. Y en ese instante, supe que mi secreto, ser gay en una familia que me negaba a mí mismo, nos había condenado a los dos. El metal de las esposas me cortaba las muñecas como si fueran cuchillas, y el sabor a sangre en la boca me recordaba que la resistencia no siempre es heroica, a veces, es solo el último aliento de un hombre roto. Mi hijo, con sus ojos marrones abiertos como platos, no entendía por qué su papá, el que le cantaba nanas en euskera, era ahora un criminal a los ojos de la ley. No le pegues a mi papá, chilló, y esa voz infantil partió el aire como un trueno, dejando a todos, policías, vecinos, a mí mismo, en un silencio que dolía más que el golpe. Pensé que Bilbao, con su niebla del Nervión y sus bares llenos de pinchos, era un refugio para hombres como yo, discretos, callados, sobreviviendo en las sombras de la Gran Vía. Pero esa noche de viernes, cuando Raúl, mi amante, mi salvación secreta, me besó en la puerta de mi piso en el casco viejo, el mundo se derrumbó. Un vecino chismoso llamó a la policía, gritando perversión, desde su balcón, y de repente, mi vida entera se convirtió en un circo de sirenas y flashes. Me llamo Rafael, tengo 38 años, y hasta esa noche, mi mayor logro era mantener dos vidas en una sola piel. Por fuera, era el viudo perfecto, padre soltero de Mateo, un niño de 6 años con rizos indomables y una risa que iluminaba los días grises del Bilbao lluvioso. Mi esposa, Elena, había muerto en un accidente de coche 3 años atrás, dejando un vacío que yo llené con mentiras piadosas. Tu mamá está en las estrellas, mi amor, le decía a Mateo mientras lo arropaba en nuestra casita de Deusto, con vistas al puente de la Salve que crujía como mis propios huesos bajo el peso del secreto. Pero por dentro, ardía. Raúl era mi fuego. Lo conocí en una manifestación del orgullo en el Arenal, hace 2 años, él, con su camiseta ajustada que marcaba los músculos de un carpintero de Santuchu, y yo, escondido en la multitud, fingiendo ser solo un aliado. Eres demasiado guapo para estar tan solo, me dijo esa noche, con su acento bilbaíno ronco, y desde entonces, nos veíamos en moteles baratos de las afueras o en su taller, donde el olor a madera fresca ahogaba mis culpas. Raúl no era solo sexo, era la mano que me apretaba el hombro cuando el mundo me aplastaba, el que me recordaba que amar a un hombre no me hacía menos padre. Mi familia, sin embargo, era un yugo. Mis padres, en su piso de Indauchu, me miraban con ojos de cordero degollado cada domingo, cuando llevaba a Mateo a comer cocido. Encuentra a una buena chica, Rafael, insistía mi madre, con su rosario entre los dedos, mientras mi padre asentía, bebiendo su chacoli sin mirarme a los ojos. Ellos no sabían, o fingían no saber, que Elena y yo nos casamos por presión, que nuestro matrimonio fue un contrato de supervivencia en una Bilbao conservadora, donde ser gay era aún un susurro en los confesionarios. Yo asentía, tragaba el nudo en la garganta, y volví a casa con Mateo dormido en mis brazos, jurándome que un día le contaría todo. Pero ese día nunca llegaba. La presión crecía como la marea del Abra. En el trabajo, soy profesor de historia en un instituto de Abando, los colegas cuchicheaban sobre el pobre viudo, y yo sonreía, corrigiendo exámenes hasta la medianoche para no pensar en Raúl. Mateo, inocente, me preguntaba, ¿por qué no tienes novia, papá? Y yo, con el corazón en un puño, le decía, porque tu mamá fue la única. Mentira tras mentira, cada una como una grieta en mi alma. Pero lo hacía por él. Por su futuro en esta ciudad de contrastes, donde el Guggenheim brilla como un sueño moderno, pero las calles aún guardan ecos de la dictadura que aplastaba a los desviados. Esa noche fatídica, todo empezó con una llamada. Raúl me mandó un mensaje: ven, necesito verte. El taller está vacío. Dejé a Mateo con la niñera, una vecina de confianza, y corrí bajo la llovizna fina que Bilbao regala como un beso traicionero. En su taller, entre sierras y virutas, nos perdimos el uno en el otro. Sus labios sabían a cerveza y a promesas rotas, sus manos, callosas, trazaban mapas en mi espalda que ningún mapa de Euskadi podía igualar. Déjalo todo, Raf. Vivamos juntos, murmuró él, y por un segundo, lo creí posible. Pero al salir, con la camisa arrugada y el corazón latiendo desbocado, el vecino, un viejo amargado llamado don José, que siempre me lanzaba miradas de serpiente, nos vio. Maricón, gritó desde su ventana, y antes de que pudiera reaccionar, las sirenas aullaron.
Dos agentes irrumpieron, uno alto, con bigote de mosquetero, y el otro, joven y nervioso, con la porra lista. Señor, acompáñenos. Hay una denuncia por escándalo público. Intenté explicar, es un malentendido, mi hijo está solo, pero el alto me empujó contra la pared. No me toque, grité, y entonces vino el puñetazo. El mundo se volvió negro por un instante, y solo oí la voz de Mateo, que había escapado de la niñera. Papá. Me arrastraron al coche patrulla, con las esposas mordiendo mi piel, mientras Raúl desaparecía en la noche, murmurando un lo siento que se perdió en el viento. En la comisaría del Ersundi, el frío del suelo de cemento me caló hasta los huesos. Me interrogaron como a un delincuente, ¿relaciones antinaturales? En presencia de menores. Negué todo, pero el moretón en mi mejilla era prueba suficiente para ellos. Llamé a mis padres, mi madre sollozó al teléfono, Dios mío, Rafael, ¿qué has hecho? Y yo, con la voz quebrada, solo pude decir, protegerme. Pasaron horas eternas. Mateo llegó con la niñera, acurrucado en una silla demasiado grande para él, chupándose el pulgar como cuando era bebé. Papá, ¿por qué te ataron? Lo abracé a través de las rejas, oliendo su champú de fresa, y juré que esto no nos rompería. Pero en el fondo, sabía que ya lo había hecho. Mi secreto, ese amor por Raúl que me hacía sentir vivo, ahora era una cadena que nos arrastraba a ambos al abismo. Los días siguientes fueron un borrón de papeles y miradas acusadoras. Me soltaron bajo fianza, gracias a un abogado de oficio que parecía más cansado que yo, pero la mancha se pegó como alquitrán. Bilbao, que siempre me había parecido un laberinto acogedor, ahora era un laberinto de juicios. El periódico local, El Correo, sacó una nota breve, detención por alteración del orden en Deusto, implicado un padre de familia. No mencionaban lo gay, pero todos lo sabían. Los vecinos cruzaban la calle al verme con Mateo en el carrito de la compra, y en el instituto, el director me sugirió una baja temporal. Por el bien del alumnado, Rafael. Ya sabes cómo son las cosas. Raúl se evaporó. Su teléfono sonaba y sonaba, pero él no contestaba. Mandé mensajes, ven, por favor. Necesito explicarte. Nada. Al final, una nota bajo mi puerta, no puedo hundirte más. Cuida de Mateo. Adiós. Sus palabras me cortaron como una sierra de su taller. ¿Hundirme? Él era mi salvavidas, el que me hacía creer que merecía ser amado sin condiciones. Sin él, el piso se sentía como una tumba, las fotos de Elena en la pared me miraban con ojos de reproche, y Mateo, sensible como un radar, empezó a mojarse la cama. Papá, ¿te vas a ir como mamá?, me preguntó una noche, con voz temblorosa. Lo apreté contra mi pecho, oliendo su miedo, y mentí de nuevo, nunca, mi vida. Papá está aquí. La familia intervino, como cuervos en una carroña. Mi madre llegó con una caja de dulces de la pastelería Iñaki, pero sus ojos decían otra cosa. Hijo, esto es una vergüenza. ¿Qué dirá la gente? Piensa en Mateo. Mi padre, callado como siempre, fumaba en el balcón mirando el Nervión, que fluía indiferente. Hemos hablado con el cura de la parroquia. Él dice que puedes redimirte. ¿Redimirme? La palabra me revolvió el estómago. ¿Redimirme de qué? ¿De amar? ¿De ser quien soy? Asentí, tragué saliva, y les dejé llevarse a Mateo un fin de semana para que se distraiga. Pero cuando se fueron, el silencio me ahogó. Me senté en el suelo de la cocina, con una botella de vino de La Rioja en la mano, y lloré por primera vez en años. No por el puñetazo, no por el arresto. Por la soledad que siempre había estado ahí, acechando. En el trabajo, el aislamiento era sutil pero letal. Mis colegas, que antes bromeaban sobre el Atlético o el bocho, ahora hablaban en susurros cuando yo entraba en la sala de profesores. Pobre Rafael, con lo buena gente que era, oí una vez a la de matemáticas. ¿Era? Como si ya estuviera muerto. Un alumno, un chaval de 15 años con piercings y mirada desafiante, me dejó una nota en el escritorio: señor, no se rinda. Mi tío es como usted y es el mejor. La guardé en el bolsillo, un talismán contra la marea. Pero las noches eran peores. Soñaba con Raúl, sus manos en mi cintura, su risa grave contra mi cuello.
Despertaba sudando, con el corazón galopando, y me tocaba en la oscuridad, odiándome por desear lo que me destruía. La presión social era un veneno lento. En el mercado de la Ribera, las tenderas que antes me daban extra de bacalao ahora me servían con labios apretados. Para el niño, decían, ignorando mis ojos hinchados. Bilbao es así, una ciudad que te abraza con sus fiestas de San Mamés, pero te apuñala con su chismorreo. Don José, el vecino, pasaba por mi puerta silbando, como si no hubiera desatado el infierno. Una vez, lo encaré, por tu culpa, casi pierdo a mi hijo. Él sonrió, con dientes amarillos, haces lo que haces, asume las consecuencias, maricón. Quise golpearlo, pero me contuve. Por Mateo. Siempre por Mateo. Las visitas a mis padres se volvieron rituales de tortura. Mi madre rezaba el rosario conmigo, sus cuentas clicando como un reloj que cuenta mis pecados. Dios perdona, hijo. Solo di que fue un error, que buscarás una mujer. Mi padre, al fin, habló, somos de Bilbao, Rafael. Aquí no hay sitio para... ¿Eso? ¿Eso? Mi vida entera reducida a una palabra. Asentía, comía su marmitaco sin sabor, y volvía a casa con el estómago revuelto. Mateo regresaba de sus visitas con dibujos de la abuela y el abuelo, pero sus ojos buscaban algo más, estabilidad. Papá, ¿por qué todos miran raro? Le decía, es porque papá es especial, y él sonreía, creyéndome. Pero yo sabía que la grieta se ensanchaba. Intenté reconstruir. Llevé a Mateo al parque de Doña Casilda, donde los patos nadaban perezosos bajo el sol de otoño. Le compré un helado de chacoli, y por un momento, fuimos solo nosotros, padre e hijo, riendo bajo las hojas doradas. Pero entonces, un grupo de madres me vio y se apartó, como si mi amor fuera contagioso. Mateo lo notó, papá, ¿por qué no jugamos con ellos? Porque hoy solo tú y yo, campeón. Mentira otra vez. La culpa me comía vivo, como ácidos en las venas. Y Raúl. Dios, Raúl. Una noche, ebrio de soledad, fui a su taller. La puerta estaba entreabierta, el olor a pino fresco me golpeó como un recuerdo. Lo encontré dentro, lijando una mesa, con la espalda encorvada. Raúl. Se giró, pálido. Vete, Raf. No puedo. Intenté tocarlo, pero se apartó. Me usaste como excusa para sentirte normal, ¿verdad? Padre de día, amante de noche. Sus palabras me apuñalaron. ¿Normal? Te amo, joder. Por ti me quedé en esta farsa. Gritamos, nos besamos con rabia, y terminamos en el suelo, entre virutas, haciendo el amor como si fuera la última vez. Pero al amanecer, se fue. No soy tu salvador. Salva tú mismo. Y me dejó allí, desnudo y roto, con el sol filtrándose por las ventanas sucias. La densa niebla de la humillación se instalaba. Cada día era una batalla por no derrumbarme delante de Mateo. Le leía cuentos de dragones vascos, le cocinaba su favorito, pimientos rellenos, pero mis manos temblaban. La sociedad me juzgaba sin piedad, un padre gay, un peligro andante. Y yo, en silencio, lo absorbía todo. Por él. Siempre por él. Pero el pozo se profundizaba, y yo caía, cayendo, sin fondo a la vista. El juicio se acercaba como una tormenta del Cantábrico, y con él, la asfixia total. El fiscal, un tipo de traje impecable y mirada de halcón, pintaba mi vida como un escándalo, resistencia a la autoridad, escándalo público, posible influencia negativa en el menor. Leí la acusación en el papel del juzgado de Colón, y las palabras se clavaron como espinas. ¿Influencia negativa? Mateo era mi mundo, el único puro en mi caos. Pero el sistema no veía eso, veía un hombre que desafiaba las normas de una Bilbao que aún lamía las heridas de la transición, donde el amor homosexual era tolerado en teoría, pero aplastado en la práctica. Mis padres se volvieron mis verdugos involuntarios. Testificaremos por ti, hijo, dijo mi madre, pero sus ojos decían, si confiesas tu pecado. Insistieron en terapia de conversión con el cura, sesiones en una sacristía húmeda donde me hablaban de demonios y tentaciones. Eres débil, Rafael. Dios te dio una esposa por algo.
Salía de allí con náuseas, oliendo a incienso rancio, y vomitaba en el callejón. ¿Débil? Sobreviví a la muerte de Elena, crié a Mateo solo, enseñé historia a chavales que me idolatraban. ¿Y ahora, débil por amar a un hombre? La ironía me reía en la cara. En el instituto, el boicot era palpable. Nadie me invitaba al café, y las clases se vaciaban de sonrisas. Un día, un padre de alumno irrumpió en el despacho del director: «No quiero a un maricón cerca de mi hijo». Lo oí todo desde el pasillo, con el corazón latiendo como un tambor de tamborrada. El director me llamó: «Rafael, es temporal. Espera a que pase». Pasar. Como si mi vida fuera una moda. Renuncié esa misma semana, con una carta temblorosa. Por el bien de todos. Volví a casa con el cheque de finiquito en el bolsillo, y por primera vez, le mentí a Mateo sobre el trabajo: «Papá va a escribir un libro, mi amor». Él aplaudió, ajeno al abismo. La soledad era un animal que me devoraba despacio. Noches en vela, mirando el techo agrietado, reproduciendo el puñetazo en mi mente. El moretón se desvaneció, pero la marca en el alma no. Intenté contactar a Raúl de nuevo, pero su número estaba muerto. Fui a su taller, cerrado, con un cartel de «Se alquila». Pregunté en el bar de al lado, el camarero, un viejo con bigote, negó con la cabeza, se fue a Donostia. Dijo que necesitaba aire nuevo. Aire nuevo. Yo me ahogaba en el viejo. Caminé por el muelle de Uribitarte, con el Guggenheim brillando como una promesa rota, y tiré una piedra al agua, viendo las ondas expandirse como mis culpas. Mateo empezó a cambiar. Sus dibujos, antes de colores vibrantes, se volvieron grises, figuras con esposas, papás en jaulas. «Es un juego, papá», decía, pero sus ojos decían verdad. Lo llevaba a terapia infantil en el hospital de Basurto, donde una psicóloga de voz suave me preguntaba: «¿Ha hablado con el de su orientación?». Negaba, avergonzado. «No quiero confundirlo». Ella asentía, pero su mirada era de lástima. Esa noche, Mateo me abrazó fuerte: «Te quiero, papá. Aunque seas diferente». Sus palabras me destrozaron. ¿Diferente? Él lo sabía, de algún modo, con esa intuición infantil que los adultos perdemos. La presión familiar escaló. Mi hermana, Ana, vino de Vitoria con su marido y sus niños perfectos. «Raz, estás destruyendo a Mateo. Únete a una iglesia, encuentra a una mujer. Mira, yo te presento a una amiga». Su compasión era veneno. Discutimos en la cocina, con Mateo jugando en el salón. «No soy un proyecto de caridad. Soy gay, Ana. Y amo a mi hijo más que nada». Ella palideció, baja la voz. «Piensa en la familia». La familia. Ese monstruo que me devoraba vivo. Al final, se fue, llevándose a Mateo por unos días para que descanse. El piso vacío me gritaba: «Fracaso, fracaso, fracaso». Sola en mi miseria, me perdí en recuerdos. Elena y yo, jóvenes, bailando en la Semana Grande, fingiendo pasión. Ella lo sabía, mi secreto, me lo perdonó con una sonrisa triste: «Ama como puedas, Raz. Solo sé feliz». Murió sin rencor, pero yo cargaba el suyo. ¿Y si hubiera sido honesto desde el principio? ¿Y si Bilbao, con su espíritu indómito, me hubiera aceptado? Pero no. La ciudad era un espejo de mi lucha, moderna en la superficie, conservadora en las raíces. El día antes del juicio, caminé por el casco viejo, oliendo a fritangas y mar. Pasé por la taberna donde Raúl y yo compartimos nuestro primer beso robado. El camarero me reconoció: «Hey, ¿dónde anda tu amigo?». «Lejos», murmuré, y pedí un mosto que no bebí. Sentado en un banco, vi parejas heterosexuales pasear, manos entrelazadas, y el odio me subió como bilis. ¿Por qué ellos sí? ¿Por qué mi amor era crimen? Lágrimas calientes rodaron, un transeúnte me miró, pero siguió. «Bilbao no consuela, te obliga a endurecerte». De vuelta a casa, Mateo había regresado. Me abrazó: «Te extrañé, papá». Lo cargué, besando su frente, y juré romper el silencio. Pero el miedo era más fuerte. El juicio era mi precipicio, y yo bailaba en el borde, esperando el empujón final.
El día del juicio amaneció con un sol traicionero, filtrándose por las persianas como un mentiroso. Me vestí con el traje negro de la boda de Helena, apretado ahora, como mi pecho, y peiné a Mateo con manos temblorosas. Hoy vamos a ver a un señor importante, mi amor. Tú solo di la verdad. Él asintió, con su mochila de Superman al hombro, ajeno al drama que se avecinaba. En el tranvía hacia el Palacio de Justicia en Colón, Bilbao pasaba borrosa, el funicular de Archanda subiendo la colina, los barcos en el Abra como juguetes. Quise bajar, huir a las montañas de Gaztelugatxe, pero el destino me tenía agarrado por el cuello. El juzgado era un hervidero de murmullos y colonia barata. Mi abogado, un joven idealista llamado Iker con coleta y tatuajes, me susurró: mantén la calma. El fiscal va a por ti, pero tenemos a Mateo. El fiscal, don Miguel, un dinosaurio de la ley con corbata roja, abrió con saña. El acusado, Rafael López, no solo resistió a la autoridad, sino que expuso a su hijo a un acto de depravación en plena calle. Depravación. La palabra resonó como un latigazo. Testigos desfilaron: don José, con su sonrisa viperina, jurando haber visto abominaciones; el agente del puñetazo, minimizando su violencia, se resistió: señoría. Mi turno llegó como un verdugo. Subí al estrado, con las piernas de gelatina, y miré al juez, una mujer de 50, con gafas de montura fina y expresión neutra. Señor López, niega las acusaciones. Negué, voz ronca: lo que vieron fue un beso, señoría. Un beso entre dos adultos que se aman. El salón ahogó un jadeo colectivo. Mi madre, en la primera fila, se tapó la boca; mi padre miró al suelo. Seguí, con el pulso desbocado: soy gay. Siempre lo he sido. Mi hijo lo sabe, y me ama por ello. Silencio de tumba. El fiscal saltó: y eso justifica exponerlo al escándalo. El escándalo es el odio, no el amor, repliqué, y las lágrimas vinieron sin permiso. Pero el golpe de gracia fue cuando llamaron a Raúl. No lo esperaba, Iker lo había citado en secreto. Entró, con la barba crecida y ojos hundidos, como un fantasma de nuestro pasado. Juró, se sentó, y el fiscal lo acribilló: ¿relación con el acusado? En presencia del menor. Raúl miró al suelo, luego a mí: sí. Amo a Rafael. Y a Mateo, como a un sobrino. El salón estalló en susurros. Mi corazón latió esperanza, pero Raúl añadió, voz quebrada: me fui porque temí hacerle daño. Pero no me arrepiento de nada. El juez lo despidió, y él me rozó la mano al pasar: lo siento. Dos palabras que me hundieron más. Entonces, el turning point, llamaron a Mateo. Mi niño, con su camiseta de rayas y zapatillas sucias, subió al estrado aferrado a la mano de la asistente social. El juez se inclinó, voz suave: Mateo, ¿puedes contarme qué pasó esa noche? Él miró al salón, ojos grandes como el mar, y empezó: papá y Raúl se besaban. Como en las películas. Yo estaba con la tita, pero salí porque oí gritos. El fiscal intervino: ¿te asustaste, hijo? ¿Viste algo malo? Mateo frunció el ceño, confundido. No. Papá es bueno. Me hace tortitas y me lleva al zoo. El poli malo le pegó, y yo dije: no. Silencio. El juez: ¿el policía te pegó a ti? No, a papá. Y papá no hizo nada malo. Solo quiere a Raúl como mi mamá lo quería a él. El salón se congeló. Mi madre sollozó abiertamente, don José se removió incómodo. Yo, en el banquillo, me rompí. Lágrimas calientes, cuerpo temblando, un vacío que me succionaba. El juez pidió un receso, y me llevaron a una sala lateral. Allí, solo, me derrumbé contra la pared, sollozos ahogados. Chocar con el fondo duele así, no con explosión, sino con un vacío sordo, como si el alma se evaporara. Mateo había hablado, mi verdad expuesta, pero ¿a qué precio? Mi hijo, forzado a defender mi amor en un circo de adultos. Me odié, por arrastrarlo, por no haber sido valiente antes. Iker entró: lo hicimos bien. Pero el juez deliberará. Asentí, aturdido. Raúl se coló después: contra las normas, Raf, lo siento. Volveré.
Por ti. Lo empujé, vete. No me salves ahora. Él se fue, y el vacío creció. Horas después, el veredicto, absuelto de resistencia, advertencia por escándalo. Libertad, pero ¿a qué costo? Salí con Mateo en brazos, flashes de prensa cegándome. Mi secreto ya no era secreto, era titular, padre gay absuelto gracias al testimonio de su hijo. Pero la victoria era ceniza. En el tranvía de vuelta, Mateo dormía en mi regazo, exhausto. Yo miraba Bilbao desfilar, el Azcuna Centroa como un faro, y sentía el peso, roto, expuesto, solo. El abismo me había tragado, y nadaba en su oscuridad, sin luz al final. El aftermath fue un huracán silencioso, barriendo lo que quedaba de mi vida con vientos fríos del norte. La absolución llegó con aplausos de algún activista en la puerta del juzgado, un grupo de It Gets Better vasco con pancartas arcoíris, pero para mí, era solo el fin de una cadena, no el inicio de alas. Bilbao me escupió de vuelta a la rutina, pero ahora con ojos en cada esquina. El correo amplificó la historia, el testimonio del niño que salvó a su padre gay. Heroísmo barato, para mí, era una herida abierta, con Mateo como cicatriz. La familia se fracturó como cristal bajo el pie. Mi madre llamó esa noche, voz entrecortada, hijo, ¿cómo pudiste? Mateo. Dios, qué vergüenza. Colgué, bloqueándola. Mi padre envió un SMS seco, ven a hablar. ¿Por el niño? Fui, al día siguiente, a su piso en Indauchu, con Mateo jugando en el parque abajo. Papá, hijo, empezó mi padre, con una copa de brandy temblando en la mano. Te queremos, pero esto es demasiado. ¿Demasiado para quién? Para vosotros, que vivisteis la dictadura y callasteis. Él palideció, no compares. Eres padre. Y gay. Ambas cosas. Grité por primera vez en mi vida, y él se hundió en el sofá, viejo de repente. Perdóname, murmuró. No lo hice. Salí, con el eco de sus sollozos detrás, y juré no volver hasta que aceptaran. Raúl reapareció como un espectro. Golpeó mi puerta a medianoche, con una botella de sidra y ojos rojos. Raf, no puedo más. ¿Te necesito? Lo dejé entrar, y nos perdimos en un torbellino de besos y reproches. Me abandonaste, le dije, mientras sus manos me desvestían. Tenía miedo. De perderte todo. Hicimos el amor en el sofá, con furia contenida, pero al amanecer, la realidad volvió. Quédate, susurró él. No. No hasta que sea real. Lo eché, suave pero firme. Por primera vez, elegí mi dignidad sobre el deseo. Él se fue, prometiendo cambiar, pero supe que era el fin. Nuestro amor había sido un fuego de paja, ahora, cenizas para reconstruir. El trabajo se evaporó. El instituto me invitó a no volver, encontré curro como freelance, corrigiendo textos en casa, con Mateo haciendo deberes en la mesa. Dinero escaso, orgullo herido. Pero en la pobreza, encontré claridad. Llevé a Mateo a grupos de apoyo LGBTQ y en el centro de Bilbao, en un local de La Riaga con paredes pintadas de colores. Allí, padres como yo compartían, mi ex me quitó la custodia por ser trans. Mateo jugaba con otros niños, riendo libre, y yo hablé por primera vez sin vergüenza, soy Rafael, gay, padre. Y sobreviví. Aplausos. Lágrimas. Por primera vez, respiré. La sociedad pagó su precio. Don José, el vecino, recibió una visita de la policía, denuncia por incitación al odio. Se mudó, murmurando maldiciones. El agente del puñetazo fue suspendido, su jefe, avergonzado, me llamó, disculpas, señor López. No las acepté. Dígale a su compañero que el odio pega más fuerte que cualquier puño. Mi madre, en un arrebato de culpa, vino sola, hijo, vi el daño que te hice. Perdóname. Lloramos juntos en la cocina, con café frío entre nosotras. Amo a Mateo más que a mis prejuicios, dijo. No fue perdón total, pero un paso. Mi padre la siguió, semanas después, con un dibujo de Mateo, dile que su abuelo está orgulloso. Orgulloso. La palabra sanó algo roto.
Mateo floreció. En el cole nuevo, una escuela inclusiva en Santuchu, hizo amigos que no preguntaban. Papá, ¿puedo invitar a Juan? Es como tú, dice su papá. Sonreí, corazón hinchado. Le conté todo, poco a poco, sobre mamá, sobre Raúl, sobre el amor. El amor es amor, ¿verdad?, dijo él, y yo asentí, abrazándolo. No era perfecto, las noches de duda volvían, pero ahora las enfrentaba con luz. Yo cambié. Empecé a escribir, no un libro, sino un blog anónimo, Padre en el Bocho. Historias de lucha, de besos robados en el mercado de la Ribera, de criar bajo la mirada torva. Lectores respondieron, gracias por tu voz. Raúl lo leyó, mandó un email, estoy en terapia. Orgulloso de ti. No respondí, pero sonreí. Mi vida no era victoria épica, era supervivencia cruda, con cicatrices que brillaban al sol. En el clímax de mi alma, no en el juzgado, sino en mí, rechacé la farsa. Dije no al silencio, no al odio disfrazado de amor familiar. No a Raúl como muleta. Elegí ser entero, gay, padre, bilbaíno. Y en esa elección, el mundo se enderezó un poco. Meses después, Bilbao me devolvió el abrazo, tímido pero real. Caminaba por la Gran Vía con Mateo de la mano, deteniéndonos en la heladería de la Plaza Nueva para un cucurucho de turrón. La ciudad, con su mezcla de rascacielos y caseríos, parecía susurrar, bienvenido de vuelta. No todo era rosa, los chismes persistían en los bares, y mi cuenta bancaria gemía, pero el aire era más ligero, como después de una galerna que barre las nubes. Escribir se volvió mi ancla. El blog creció, editores me contactaron para un libro, Sombras en el Nervión, una historia de amor prohibido en Bilbao. Lo firmé con mi nombre real, y el lanzamiento fue en la librería de la calle Ercilla, con Raúl en la primera fila. No hablamos esa noche, solo un roce de manos, un felicidades con ojos que decían todo. Él había encontrado su camino, un taller en Gecho, un novio estable. Yo, el mío, soltero, pero abierto al amor que viniera sin cadenas. La familia sanó a retazos. Mi madre se unió a un grupo de padres aliados en la Iglesia Progresista de San Francisco, mi padre, sorprendentemente, marchó en el orgullo, con una bandera pequeña en el bolsillo. Por ti, hijo. Por Mateo. Cenamos juntos en el restaurante Víctor Montes, con pinchos y risas torpes. No borraron el pasado, pero lo honraron, fuimos ciegos, admitió mi padre, y brindamos con chacoli, el vino chispeando como lágrimas contenidas. Mateo, mi sol, creció ante mis ojos. Empezó a dibujar arcoíris en sus cuadernos, y una tarde, me dijo, papá, cuando sea grande, tendré dos papás como tú y Raúl. Reí, corazón lleno, o lo que quieras, mi amor. Solo sé feliz. Lo llevé al campo de San Mamés, gritando goles del Athletic, y en ese rugido colectivo, sentí pertenencia. Bilbao no era perfecta, aún había miradas torcidas en los autobuses, pero era mía. La curación no fue lineal. Noches de insomnio, donde el puñetazo fantasma me despertaba sudando. Llamadas de periodistas sensacionalistas, ¿arrepentido de ser gay? Bloqueaba, respiraba. Terapia me ayudó, no eres víctima eterna, Rafael. Eres superviviente. Y lo era. Encontré un nuevo amor, sutil, Javier, un librero de Abando con gafas redondas y pasión por la poesía vasca. No fue fuego, fue brasa constante. Paseos por el arenal, besos bajo la lluvia fina. Eres valiente, me dijo una noche, y creí. El precio pagado por los otros fue su eco. Don José, arruinado por juicios, vendió su piso y se fue a un pueblo perdido. El agente, degradado, dimitió en silencio. Mi familia cargaba hondonadas de culpa, pero en ellas, crecían empatía. Raúl, en su email final, gracias por enseñarme a soltar. Todos pagamos, pero en el pago, nos liberamos. Ahora, miro el Nervión desde mi balcón en Deusto, con Mateo durmiendo dentro. El río fluye, indiferente, llevando secretos al mar. ¿Valió la pena? El amor siempre vale, aunque sangre. Y en esta ciudad de hierro y niebla, aprendí que la verdad no libera de golpe, te reconstruye, astilla a astilla, hasta que brillas. ¿Y si el mundo aún juzga? Que juzgue.
Yo camino erguido, con mi hijo a la mano, sabiendo que el verdadero crimen no es amar diferente, sino callar el alma. Bilbao me vio caer, ahora, me ve volar.